tuluhon. Gudang ma tongon binahen ni Jehovah dihita, jadi marlas ni roha mahita disi. Mauliate ma diho Tuhan, naung paembakon harajonmu di jantungon. Sihol ni rohata dohot pakirimota, say narodo di bata madungan hita di sadok panggulmito ni ngoluta. Jalan nama sihol hita manotong, marsaor dohot di bata, ido hataridaan ni hajongjongan ni bagasna di luar tahun. Ale Jehovah, kuhaholongi doha jongjongan di bagasmu, dohot hasungkuan ni hamuliaonmu. Dengan nai akka inganan nami, dengan nai akka inganami ale Jehovah siwaut, polado langan jalamaras rohakku di bahen lungunna, dia ka alaman ni Jehovah, marolopolop do rohakku dohot sibuku tu debata na mangulwi. Martua maaka na mangingani bagasmu, say hodo pujion nasida. Hamu kadongan sahuria, laos mamuk kasadarion, pasahatod do ulos hatuaon, tuwak karuas ng marumur 70 tahun tugijang, jala sidutat tamay ganup ni bulan, tuwak katiki na naingro. Tapuji matuhata, tahamuliaton madenggan ni basana. Beta mahita nakuk tu betel, asa tapauli disi sa dalanggatan di debata, na mga lusihita diari hagugutata, jala madungan hita di dalan na tadalani tapangiyar masorat mamuji di batata, marid di mahita. Marhite-hite gowar ni debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar nito di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Lehon hamuma tu Jehovah hamulyaw ni gowarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamake pahean na marhaduhuan. Haleluya. Hallelujah.
Pangiyang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suhatu dosan, namadok mauliate do hami tuho, ala di papatarho dohot waka na sutumaddaho, anak ng Tuhan Yesus Kristus. Saya si maroham, say paiyam madihami rodi pinoparnami barita na ulii, jala parara may ito sa luhut bangso, asabicar sodang ni hasanga pumi, doho diaka nahudul lihaholomon, doho nanilinggoman ni hamatian. Na marolopolop do hami huriam hakaipi si jantungon sa darion, makalason ng 43 taon di paujak ho huriam di luwaton. Sa ilang pataka sa maholong mi di rohanami, dohot tu pinoparnami, parguguy mahami laho pasangap poko ari-ari. Lampataw huriamon pahibakon harajaum mo, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maridayita. Tatangihom ma patik na debata di minggu sa darion, ima konfesi HKBP biddu papituhon, titik A halaman 55. Tahaporsiai jalata hatiddakoddo. Ia huria ima parpunguan ni akan aporsea di Yesus Kristus di portibion, na jinou, na pinapungu-pungu, na pinabadiaan, jala na pinatotong di debata marhiti-hiti to di porbadia. Ala di portibio dope hajongjongan ni huriai, ikon marukil dope huriai. Marhiteon taudol hoddo, nasoboy roha-roha ni jol masabing pajongjokon huriai. Jala marhiteon tatulat do todi dohot pikiran namadok, asa huria negara, huria marga, huria adat, manang organisasi wabing huriai. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say parguguy mahami, mangulahon na hopar tupatik mi. Amen. Maridayita. Pangarimangiyon di pardalanan ni Huria dohot manaputi dosa. Huria ni Tuhata nunga 40 tahun Huria hakai pesijatung nang ojak di ngananon. Ima na patuduhon sihol ni Rohata marsaor do debata si topahita
dohot Jesus Kristus yokop jala si palwahita, dohot tod di porbadia na banogudogu hita di kanup tikki. Laos di papatarido, pabuwa naung di bagasan hati uron barita nauli di ngoluta, jala mangulu na baru di bagasan Kristus. Songon hataridan ni nang mangulu di bagasan Kristus halak, dilehod do dirina gabi pilihan na mangulu, na badia jalan na hinalomohon ni dewata, di bahenido ubahen say marsitutu hita, mangyahingulu partodiota di bagasan jorona na badiaon. Alay takas do taboto dada saluhut nang terdaftari songon ruas ni hakaipi si jantungon, na mangaringgas rotu parmingguon. Torop dope na sotar peduli tu saluhut parhuriaon. Pertangyangan huria pe so dia turehon, jala say hira so mangira tu dia. Tarahon jala tatugu-tugu nasida, asa parsidoho nasida tu hati uron ni Kristusi. Habuwa kadongan ni huria ni Tuhata, mangihuton statistik ni huriata, 1.674 kepala keluarga, manang 5.450 halak manang jiwa ma, ruas ni huriata na terdaftar. Mulu dibuat perdos-dosan di parminggu, hira-hira 750 halak ma naro di parmingguan manogot pukul 6.30, jala 700 halak di parmingguan pukul 10.30. 120 halak ma remaja, jala 650 halak mai naro di parmingguan pukul 6 botari. Ianggo ianak kota sekolah minggu, terhira 500 halak ma perdos-dosan di naro. Molo pinapungui 2.720 halak do perdos-dosan naro siganuk minggu. Namar lapatan dang adong nanggo apala satonga ruasi naro marminggu siganuk hari minggu. Om manuaing obasna, asa hehe hita lahu mangyahin nasida, asa unang laus terpodum. Damang dainang, huria na hinokop ni Kristus, diobas na parpudion, taparsitutu, ido laho pahebakon pakobasyon, pahebakon akasarana dohot prasarana, dalam madungdung narikot di hitaruas. Nunga tapaune toilet ni garejat taon, dang majolohura molotadok, oddope na dumenggan di distrikon, bahkan disadok HKBP. Pamurau kita manongos dohot pasahat peliata, nunga di patupa kiuris ni huriata, patupahon videotron, dohon paicaton multimedia ni huriata, manuhurtano manang bagas, 1,75 miliar, ima songodalan para dehon inganan parkir, jala detik yon, nunga tongon tabahen lip ni garejat taon. Alay ikon akwata do, nasayadong dope akka ungut-ungut siyan hita, jalahira na paula sodiboto, jaladang targora rohana laho manupahi. Om matikina, asa saluhut hita parsidohot manupahi,
sude ulaon situpahan di huriat taon. Dalam mengalusi holson ni ruas pada danak sekolah minggu, alani sopit ni partikian tumadogot hari minggui, nunga di patupa huriat tabe 2 hari per minggu ni sekolah minggu, tutu masay takas do pakorhonna tu pertaba ni haroro ni yanak kota, nunga takas dihobasi huriata akaruas na berkebutuhan khusus, na tardok holan huriata dope na patupahon na songoni. Tung takas do pakorhon na tuwaka na berkebutuhan khususi dohot keluarga. Nuaing tongodo tapaune jala parsitutui panenggaton database ni huriata. Asaboy tapahiccat pakubasyon ni huriata. Jala laos mangyahay era digital transparansi di sude para taon ni huriata. Asal saluhut ruas boy mangakses manang naaha kebutuhan informasi taringot to huriat taon. Alay sa ibakol do pediba ruas mangalihon data. HP raptaboto do ikon say di paibaru do data. Dang ukap ruhat ta parsidohot. Pahehehon dohot paibak kun saluhut pakobasyoni. Hamu akadongan sahuria sadarion dinatapatupa parningota di hatutubo ni huriat taon omma obasna buha atama laho pasahat ulos hatuaon tusude akaruas ni huriata naboho marulan tahun 70 tahun 2025 on jala udutatama ganup puna ni bulan di minggu na parjolo si pasahaton tuaka na marulan tahun 70 tahun lobi di bulani hamu akadongan dang tulusi molo so parsidohot hita manggogo lahu manupahi sude aka ulaon pakobasyon ni huriata masay godang dope naboy patopahota molo rap saroha hita sahuria. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali di batanami na marasiroha jarana badia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot doa siniroham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubay na upasirap hami diri nami selarion di jolom. Jaloh parhatopot hami. Tung na jodoh hami mandibil siyan akadalam mo na badiyay. Songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami siyan jolom alani dosa nami Aidang di halomohon roham hamatian niya kapardosa. Alay hamubaon di rohana do lomon di roham asamangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalasyon nami. Marhiti-hiti pangulo nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Sai pahot ma asini roham di hami marhiti-hiti panidangion. Dot hagogon nito di Purbadia. Asa tarapol situturo hanami majoho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bain hasangapod de guarmu na badiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonod do hatan ni Tuhan Jehovah. Nunga diar saiho au marhite-hite sian akka dosam. Jana nunga di joho au marhite sian akka hajahatom. Au tutu. Au sadiri manelesai akka pangalausim alani hadir yokku. Jala dangbe hupai ngetingot akka dosam. Hasanga pema di debata na digijang. Amin. Mari kita. Hatan di debata turpuk epistel di minggu palimahon dung ipepianiason na tersurat di Amos bidutulu mamuka sian ayat sada 1 ayat 8 tajahama mersikap soring tangion hamu mahataon na didok ni Jehovah taringot tu hamu halak Israel taringot tu sadok bangso hu hatogihon ruar sian tano Misir songonoddo Kolan hamu do nian tanda sian sa bangso di tanah Dibaheni luhun aku matamu saluhut hajauton munai. Tung udurma tagamon mardalan dua halak da jolo sian dos ni rohana sida. Batung goromon babiat ditombak da adong sorowana. Tung tagamon pangaron ni anak ni babiat masorana sian liangna. Da adong na jubangsa. Tung tagamon matarjail pidong turjorgorong di tano. Molo sojolo di tahun sabil tung tagamo ma bikas jorongongi siat tano da adong dapotsa tung tagamon makuli salune di bagasan huta so biahaton situan na torop tung adong matagamon masa parmaraan di bagasan huta so binahe ni Jehovah aidang adong di bain Tuhan Jehovah nanggosada da jolo di papatar si buni-bunianna tu panurirang akan napasonai patung goromon babiat tungise mana songa biar makuli Tuhan Jehovah tungise mana songa nurirang ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala na piopsa amin mari deita
tidak ko maha porsyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa porsyaw di sardok pertibion, rap mahita madok. Au porsaya di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsaya di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon si Maria, na gabi-gabian sa to di Purbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman si Latus na matetarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuwa tubano toro umitanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siam ni debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pamamulak sogo tu tanoon manguhumi halan na mangulo do na mate. Au porsaya dito di Purbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panhalak Kristen akan na badia, doho dihasisan ni dosa, doho dihatai na madok, mulak mangulus sugut daging ni halat na umate, doho dihangaluan na surasuda. Amin. Tabi gema titing ni huriata. Tikting huria manang warta jemaat Minggu Palimahon dung Epipanias sia Februari 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, jamai Tuhan hatai hajongjokon ditiki naune nang naso une, picang, paingot, apoi marhite nasalabas di roha, dohot pamudayon. Beritakanlah firman, siap sedialah, baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah, tegurlah, dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. 2 Timotius 4 ayat 2. Nama ragam. Sada. Situa memengoti obas pensiun. Di hari Sabtu tanggal 8 Februari 2025 nasalpu bohoma amang situa LB Sihite marumur 65 tahun. Hombar tu aturan peraturan nihuriata HKBP mamongoti obas pensiun manasida sian ulaon ha parhaladon di tonga-tonga nihuria. Domutusi di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 naroon papungu tupak apresiasi dohita marhite aplop si pamasukota tu kantong 2B. Jala tupak tu dana sosial huria natapatupa nasailaon matsohot majolo. Udut tusi di hari Minggu tanggal 23 Februari 2025 paborhaton manasida mamongoti obas pensiun. Jala patupon ma partamueon di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 rapak dot situa nanaing pensiun. 2. Padidion Nabadia. Di Minggu sadarion di parmingguan pukul siatolu puluwip di patupa huriata do padidion Nabadia tu aka poso-poso yanakon ni huriata torop nasida sia halak sian sia keluarga. Tolu, katekisasi Sidi tahun ajaran 2024-2025. Melalui warta ini diberitahukan kepada pelajar katekisasi Sidi tahun ajaran 2024-2025 pada hari Sabtu tanggal 15 Februari 2025 pukul 16 WIB akan dilaksanakan ibadah pembukaan pelajar katekisasi Sidi semester 2 tahun ajaran 2024-2025 bertempat di gereja.
Untuk itu, kepada seluruh anak pelajar katekisasi Sidi bersama-sama dengan orang tua agar hadir dalam ibadah tersebut. 4. Ulang tahun HKBP Cijantung. Di Minggu Sadarion, patupata do perayaan hari ulang tahun HKBP Cijantung napa 40 toluhon. Dung sipul parmingguan. Domu tusi pinabotohon matuhita nasahuria. 4 sada. Di parmingguan pukul sia 30 wib, dung sipul acara tiup lilin di gereja, diuduti ma dohot perayaan namaringanan di ruang aula. Hinobasan di seksi perempuan huria rap dohot akawek. 4.2. Di parmingguan pukul 15 wib, dohot 10 wib, dung sipul acara tiup lilin di gereja, di patupado pelayanan kasih berupa kopi, teh, dan snack. Hinobasan di seksi remaja dohot seksi naposo bulung. 4.3. Amplop tupak hamaleteon keluarga naung tajalobe sian situawek. Tapasahat mai di bagasan roha mauliate tutuhatta debata. 5. Apresiasi ruas nama rumur 70 tahun Tukijang. Di Minggu Sadarion di parmingguan pukul sia 30 wib, pasahaton ni huria do ulos hatuaon. Turuas nama rumur 70 tahun Tukijang, nama ulang tahun sian tanggal 1 Januari, sahat ro di tanggal sia Februari. Onom, maka tidakon haporsion marsangga-sangga. Di Minggu Sadarion di parmingguan pukul 10 waluwib, di patupa huriatado pakobasion maka tidakon haporsion marsangga-sangga tu sahalak naposo. 5. Lisda Rida Boru Pangaribuan, Weksap 5 Ciracas 2, Narosian Gereja Bethel Indonesia. 7. Rapat koordinasi fungsionaris. Di hari Sabtu tanggal 15 Februari 2025 pukul 10 siawib, maringanan di ruang konsistorium di patupado rapat koordinasi fungsionaris. Ni dohotan ni sada parhalado parartaon. 2. Ketua-ketua dewan. Tolu dohot badan audit huria. Laho patotahon paduan penata layanan huria dohot nahombar tu program huria. 8. Pertemuan profesi seksi kesehatan. Menindaklanjuti keputusan rapat huria pada hari Minggu tanggal 23 Februari 2025 pukul 12 WIB bertempat di ruang aula akan dilaksanakan pertemuan profesi tenaga medis dalam rangka pelayanan kesehatan di huria. Sia, Pangebation huria. Di Minggu Saderoyon Borhat do punguan paduan suara kantate mangebati dongatta na di HKBP Petukangan huhud mandohoti acara seraterima Padita Resort. 10. Pelean bulanan keluarga. Di Minggu Sadarion papungotama pelean bulanan keluarga tu bulan Februari 2025 jala tiktikonon mai di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 naroon. Maulia tema di sude panupayo hita di huria bain sangap di guarni tuhatta. 10 sada ruas namonding. Nunga jumolo marujung ngolu inang Flora Boru Sirait. Umur 22 tahun, pardi hutani amang kamar paung nahinan, na di hari Kamis tanggal 6 Februari 2025, alamat Jalan Kampung Asam, Wek Walu Kampung Asam. Di Pargogoi Jala Diapuli Tuhatta de Batama, keluarga na marhabot ni rohai. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa minggon, akatiti nasing boy mata jaha di lembara tikting nadong di hitabe. Sai di pasu-pasu di Batama hita di sude panggul miton ni ngoluta. Sonari mangaradema nama jalo ulos.
sih mah. Ketimbun. Sabar respect. Moladong keluarga na mendampingi ala sotolap B didampingi Moladong akadongan situa boima didampingi atik biadang kuat nasida jongjong atong hurian itu hata songon naung tasakapi tahasi holi jaladung taparukilhon tatotopon di tahun 2025 on songon tada nilas nyirohata di gajang ni umur ni akan tua-tuata madok mauliate hitatu debata tapatu pama pasahaton ulos tuaka ruas ni huriata nama rumur 70 tahun ala on obas parjolo di tahun on pasahaton mai tu umur 70 tahun tu gijang jala patu pauta meganu bulan di ruas ni huriata nama ulang tahun 70 tahun tu gijang tu jolanon jala takwari ma ulos nata pasahaton ulos hatuaon ai ido didok hatani di bata di Jesaya ono plusada ayat 10 marlas niroha situtudu au di bagasan Jahoba marolopolop do tadiku di bagasan de bataku ai nunga disolukon tuau akka ulos hatuaon baju hati koran dihohosot tuau songon pangoli na marbulang-bulang mangaradoti hamalimon jala songon orowan naong hinohosan alani dihamua kamang inang na tutuanami na merayakan ulang tahun sia tanggal 1 Januari 1 hari sadarion sia Februari 2025 pasahaton matuhamu ulos hatuauni las marohamuna martua mahamu leleng dope mangulu jala sogot tung parjabar di hanguluan nasura sudah alani hami asas goar ni huriata hakai jantung pasaton ulos hatuani tuhamuna saluhutna halinang na tua-tua sahat matuho ulos hatuaon nasian huriatai margogo marlas niroha maho manguluti ngolum tujulanon
Aleinang di pasal huriata matuho sadarion ulos hatuoni las maroham jalan marolopolop ma todim. Dihoinang na tua sahat ma sadarion diho ulos hatuoni las maroham jala marolopolop ma todim. Nang diho inang na tua jalo ma ulos hatuaon na siya kuryaon las maroham jala marolopolop ma todim. Dihamang na tua saat matuho ulos hatuanon las maroham jala marolopolop ma todim. Diho amang na tua las matong roham marolopolop matodim sahat matuho sadarion ulos hatuaon sian kuriata. Diho inang na tua las maroham marolopolop matodim sahat matuho ulos hatuaon na sian kuriata sadarion. Nang dihoy nang natutua, pasaton ni huriata matuho sadarion ulo satuaw ni las maroham jala marolopolop ma todim. Nang diho inang natua-tua sahat ma ulo satuaw siya kuriata sadarion las maroham jala marolopolop ma todim. Nang diho amang natua-tua sadarion sahat ma ulo satuaw siya kuriata tuho las maroham jala marolopolop ma todim. Diho amang natua-tua sahat ma ulo satuaw siya kuriata sadarion diho las maroham jala marolopolop ma todim. Diamang natua-tuai las maroham marolopolop ma todim ala sahat ma ulo satuaw siya kuriata sadarion di amang natua-tuai. Nang dihoy nang las maroham marolopolop ma todim ala sadarion di pasat huria tuho ulos hatuaw ni las maroham. Nang diamang pe las maroham marolopolop ma todim ala di pasat huriata sadarion ulos hatuaon diamang. Nang diho amang natua-tua las maroham marolopolop ma todim ala sahat ma tuho sadarion ulos hatuaon na sian
Huriata. Nang doho inang, las maruham, marulupulok matodim, parsidohoto sadarion, majalo ulus hatuaon, sian huriatai. Amang, bulu yang perjolo amang, bulu perjolo mulai nang, bulu perjolo mula, bulu mudang perjong jong, bulu perjolo mula tu dulu. Ya. Nang dihoy nang natutua, las maruham marulupulok matodim sadarion, alas sahat matuho, ulus hatuaon, nasian huriai. Atong nunga di pasat huriata tuhamu amanginang sadarion. Dina marulang tahu kamu 70 tahun. Saat rodi na partibo huida 84 tahun. Atong songon na hudok kenakin. Las maruhamuna marulupulok matodimuna. Tangiang nami akasudut na poso. Nang sude huriata. Dileho tu hari dope tuhamu gajang ni umur. Hai pason gogo. Jalatar lumo bisiani. Parjabar mahita sogot di hanguluan na saliling-liling. Amin. Mulak mahamu tu inganamu nabi. Amang inang boy mangrupi akadongata na tuata. Amang, tolong geser. Mari demahita, sian buku de nomor 720 sia, ayat sada dohot udutna, Uhud ma tapapungo peliata kantong sada dohot sarabi. Yesus
ini debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita kamanginang kita na di garijaon dot di akka inganata di duru ni garijaon nama dohoti parminggot tasadarion. Di minggu palimahon dung Epifaniason, barita nauli, nama morhati hita mangurti-nguruta, jenet sian evangelium ni si Lukas, bidu 5, mamuka sian ayat sada, sa rodi ayat 10 sada. Hujahon ma, ta paihut-ihut ma. Jongjong di topi tao, Genesaret do ibana sahali. Di na ni rongoman ni natorop ibana. Lau UBG hata ni di bata. Jadi tongon ma di ida 2 parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar mamuri jalan asida. Gabe di bongoti ibana ma parau nasada na di sisi moni. Jala di pangidot ibana asa di paholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parawi. Asa dung macohot ibana marjamita ninna mamadok si Simon. Lugai ma tuno bagas jala sapakok kamu ma jalamuna asa dapotan. Gabinina si Simon mamangalusi. Guru manipat sabor nginodo hu halo jaho kami sorong dapot. Alai mangasah katami olo duau sumapakon. Di pasaut nasida mai, gabe dapot nasida madeke macegudang, pola maribak jalai. Jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada, asaro madongani nasida mabuat sa. Rodo nasida, gabe digohi maparawi duaca maradu lonong. Marnidai si Simon Petrus, marsoba ma ibana tujulo ni Yesus, uhut maridok. Lau maho sianau Tuhan ai halak pardosa doau. Ai tarhalomong do ibana ro di sude donganna siala deke na bidua nasidai. Songonido nang akadongan ni si Simoni, si Jakobus do si Yohanes, aka anak ni si Sebedeus. Jala ninna Yesus mamadok si Simon. Unakko mabiar. Olat nion maho gabe si jala jolma. Di padarat nasida ma'aka parawi, di tadi ko masalut nai mangihuton ibana. Ido sahat ni barita noliin. Huriana hina holongan itu ata Yesus Kristus didok huriata da unok ni jamita sadarion di jou gabe si jala jolma. Jala mace ubuk do hilalaon nang di tonga-tonga ni ulaon las nirohata sadarion. Arong tolu ulaon las niroha na tapatupa sadarion. Na parjolo las rohata ala dibuan akana toras akada danak si pasal nasida sudah bata marhite-hite padidion nabadiai. Gabe tabba mabilangan ni dong atas aporsiao di portibion tabba ma bilangan ni aka anak ni di bata na gabe parjabar di harajaon ni di bata. Na paduahon tahalason jala tahamulatihot do marhite parminggu tasadarion. Di pardalanan ni huriata hakayupe si jantungon. Boho di hari 7 Februari 2025 nasalpu gokma dung jongjong huriaon di nganon 43 tahun. Jala ido si hamulate honota, jala si halasonota di parminggota sadarion. Jala patuluhon tulus tapatupa dung taparukilhon takas laho pataba las niroha kebahagiaan ni akan ruas ni huriata akan natua-tuata na nilehon ni bata gajang ni umur ni nasida nang marumur 70 tahun tu gijang mamuka sadarion tu tikin neng roon pas hato tama nataguari ulos satuau las itu rohata tahi lala pasu-pasu ni bata dui di jalo nasida alanian non dung sidung parmingguanon tapatu pado
seremoni perayaan ulang tahun ni huriata. Alani holan amen unang terhohar jo hitada nang pedong arisan bona taon salisa taon do ulang tahun huriat taon. Ya. Tapai mama satokinan non. Dung sidungi laos rap mahita makalason nang ulang tahun ni huriatai marhite-hite napatupa ya jamuan kasih natagwari pesta rakyat rap marlas jirohaman kita di aula ni huriata. Nunga di hobasi aka ruas ni huriata seksi paropuan do aka wik di si aka si panganon nama cetabu ima gadong tahu do gadong kan suhat pisang mie goreng nang pesa sedok be non mie gorengi alana se gudak kita namar minggon do ragam ni akalas ni rohana tapatu padisi jalan manggohi las ni rohatai adong ma opat unok berita nauli si peopota si buanota di nguluta sian hatari di batasa dari on napar jolak kamanginang neng dohoron na tita saluna na punggu di garijaon dohot na adong di garup inganat tabi dohot na naing manangihot jamitao na non dihita taingot ma napar jolo iya ngulutaon dinamis do berubah mengalami perubahan ini napar jolo tabereng sian hatani di batasa dari on mulai hari bigi jalan edehon ede songon sorhani pada unang diuruti dete mordong inna sini kan arong go mangedihoni gawi tabai backing vokalna mordong ninna ale ahado digobar hon mulai dokon ede tai songon sorhani pada do sipata digijang sipata ngelutape songon ido kamanginang sipata do gok las ni roha alai sipata olo do jut roha dang manok tong marutung sipata olo do buntung itu yang digambarkan dari pengalaman Simon seorang nelayan bersama-sama dengan saudaranya. Mereka nelayan handal, naung terlatih, naung terbiasa, naung takas maboto di dia jala adigan patupaon laho mangalu dekeon asa daput deke nagudang. Jala hobar hasomalani di patupana sida. HP anggo saborong ini luangan duna sida dan arong dapot nananggo. Didikina salpu dapot nasida do gudang. Alai saborong ini tung suadong dapat nasida. Omana parjolo singotota. Tetapi ingat amanginang tidak pernah hidup ini juga akan selalu merugi. Pasti akan pernah beruntung. Unang kami madele molotongon menghadapi akap harukian, hamaolon, hasusaan. Hidup ini akan terus mengalami perubahan. Imana parjolo singotota dinamis do nguluton. Molo las rohatan duaeng tajagahon halasan ni rohatai ale molo tung marukli tanduaeng unang madele ala marsika soring doi margati dolas ni rohai jut ni rohai dohot akalas ni roha tutiki naneng roh. Jangan pernah menyerah. Arong do sebuah pepatah nama dok kesongonon. Jika engkau 7 kali jatuh maka bangkitlah 8 kali. Molo 7 hali ho madabu di bagasang ngolumon ikon hehe doho walu hali. Molo hola 7 hali toko hehe itap ni idi. Maka kata-kata bijak dan pepatah itu mengatakan kepada kita, jangan pernah berputus asa kalaupun hidup kita ini akan mengalami perubahan itu. Nah paduahon sian hatan di bata di minggu sadarion si peopota dung di dokter hita dinamis dong ngoluton. No marga ima di ngolu na marsika sorini di ngolu na berubah-ubahi unang dung hea dang radi rohata manoktong pasiaton Tuhani di ngoluta. Mengizinkan Tuhan itu selalu hadir dan berada di dalam kehidupan kita. Tabereng share pengalaman di Simon di Bagasa Turpukon. Nungas tongon payaso jalan nasida di bagasan kekesalan, kesedihan,
karena tidak mendapatkan ikan. Tetapi ketika Yesus datang menjumpainya, lalu mengatakan, buan majuau di paraumi, jala padau ma sian pasiri. Allah mengatakan sakit di Papua, buasa ikor roh Yesus tu si Simon, aina tongondo marongoman torop halak, paihuti Yesus, lahoma bige aka pangajarion, barita nauli dot jamita sian Yesus. Anggo sian kekesalan, kekecewaan, bodoh dohonon atau emang para nasing balului Tuhan atau ngodon waeng marsa kau ngasaborong imanipat namar jalai nanggo sadedek kesodapot ya nasingan majo dogihon dang songoni si Simon ala dinaro Yesus madapoto di bana dipangido ti bana asa pakeon na parawi dalam rangka lahu mangajari aka natoropi rade si Simon laho paradehon parauna do dirina. Paradehon inganan di Yesus nalahu mangajari natoropi. Nuang ido jamita na padua dihita kamanginang. Bohado haradian ni rohata, ukap ni rohata, manoktong pasiaton Tuhani di bagasan ngulutau. Jangan pernah menutup pintu hati sehingga Tuhan tidak hadir di dalam kehidupan kita. Saya pasiat Tuhan Yesusi di bagasan ngulumi. Izinkan Yesus itu hadir berdiam di dalam kehidupan kita. Nang pesipata dang di bagasan parutunga kita, nang pesipata dang di bagasan nakalas di roha kita, na tongodo ita marukil porsuk. Alai di sude kondisi i saya manoktong ma pasiat Tuhani di bagasan ngulum. Asalas ibana anon muse mangalehon dalan hagugoon do hatuaon di bagasa kita. Pasiat Tuhan Yesus. Unang naasing tapasiat. Alanido di Kolose tulis 10 bitu di doko manang ahanan ni ulamuna marhiti hata ng pabahena ulahamu may di bagasan gowarni Tuhani. Ay na jumojo tita dang tapalawas Tuhani mian di bagasan dirita. Gariada gabi sibolis tapalawas bongot tu bagasan rohata. Alani do kana Apostol Paulus molo tung tarima so unang pasiat sibolis. Ay gabi sibolisi mangajari hita. Alai pasiat matuhani asa Tuhani manugu-nugu hita, mangajari hita, mangarahok kita. Molo songoni saya dapotan akka lasni roha mahita. Napatuluhon akamangina siyan hakatali di batas sadarion si peopota siyang uluhon at taima. Uloy ma parsuruan ni Tuhani. Berkenanlah melakukan apa yang dikatakan Tuhan di dalam kehidupan kita. Asa dapotan parutungan kita. Ilung taberen di bagasa turpukon dung olo si Simon mangulahon songon nanidok ni Yesus borak maho tunau bagas sapakom ma jalami dioloi si Simon do parsuro ni Yesus. Nang pe secara logis sebagai seorang nelayan yang sudah terbiasa, yang sudah menghidupi kebiasaan nelayan itu merasa yang disuruh Yesus itu adalah sesuatu yang aneh. Bahkan sesuatu yang tidak mungkin. Ai gari songon nokku patu pahami naik kosi patu paon songon aka nama jala deke yang dapat nami saborginon rodo museon madokon lau hami tu akan bagas jala mana pakon jalai alai na luar biasa sian si Simon madok alai ala ni hatami mangasahon hatami olo duau sumapakon ino naik tonan ni hatani di bata tu hita. Amang inang, dakuboto be sedia guda kata di bata nong tabigi, dakuboto be sedia guda kata di bata nong tajaha. Alai hatani di batai sadario ditogi hita, dakolan mabigi, dakolan majaha, alai olo rade mangulahon nanidok nai.
Kepatuhan melakukan apa yang dikatakan Tuhan itu yang diinginkan Tuhan. Dan dari sanalah kita akan beroleh kebahagiaan. Di pasaut nasida mai, gabe dapat nasida madekke mace gudang, pola maribak jalai. Manang hatani di bata na tabigi, hatani di bata dui, tanggung jawab ta ima, marsitutu mangulahon nanidok nai. Jalan mace morado hatani di bata. Andi hita akan aporsea, ido di tonahon tuhitan waeng. Bukan mengkomentari firman Tuhan, bukan menganalisa firman Tuhan. Apalagi manihani-hai hatani di bata. Tugas ta makanguluhon mangulahon hatani di bata. Asa sianima boy hita makirim dapotan lasni roha. Apalagi mulut hilalai sepertinya tidak biasa dan nasomal. Jala sianordo boy ingotota kamanginang. Mungkin karena sudah terlalu menjadi kebiasaan, itu menjadi tidak akan pernah lagi mendatangkan hasil yang baik dalam kehidupan kita. Harus terjadi perubahan. Ikonadong na pinauba. Jalaradi madelani perubahani di bagasan ngeluta. Yang mereka rasa di laut, di danau yang lebih dalam tidak akan mungkin dapat ikan. Ternyata mereka mendapatkan berkelimpahan karena Tuhan Yesus Kristus yang berkuasa itu yang memerintahkan. Kita tahanguluhon mai. Jalna parpudi na papaton, los di paingoton hatani di bata dohi tuhita kamanginang. Dung taboto namu bau badonguluon, pasia Tuhani jala oloi parsuronna, dung tahilala boha pabahenan di bata di bagasangguluton. Unang lupa hita, dok mauliate tu Tuhan Yesus. Ido na pinatuduhan si Simon, dung masa halongangani, marnidai si Simon Petrus, marsobba maibana tujolo ni Yesus. Dia benar-benar sujud dan menyembah. Sesudah dia melihat benar-benar Kristuslah Yesus yang datang di dalam perahunya itu. Didok ibana mauliate. Ala ni ido pola didok ibana, lao maho sianon ai pardosa doa. Dia merasa tidak mungkin, tidak sanggup menerima Yesus songon Tuhan di jolona. HP dihilala pardosa do ibana. Naso porseahian. Ima lau sitirota kamanginang di bagasang ulutaon. Tabereng nuaeng ditolu ulaon na tapatu pasadariope. Marlas ni roha hita nang 40 tahun. Huriata kabisi jantungon di padimu debata. Mardalan dia kapal saura pakobasion do panidangyon na. Porsea dua adong do pehita na jolo narap memprakarsai pajongjong huriaon adong do pe dio baso dak ko amang na marumuro 24 tahun nakin dohot do pe di siete. Dia tahi amangi 84 tahun yang ulang tahun. Rodo nakit tahe. Oh ya, amangan kan? Atau kita yang berusia 70 tahun ke atas tadi yang menerima ulos itu. Mungkin dari sejak memulai. Torbini-bini cerita muna. Ay madamang palita di julu-julu do gereja tikini. Papa-papa dope, marbuta dope, sarong dope mobil. Angkot dope, mardalapat dope hami. Lampu listrik pesodong dope. HP tabereng nuai songonon huriat tahun. Da tamama hita madok moliat itu di bata. Apalagi aka sudut no poso. Aka anak do boru ni huriaon. Naung boi dapotan aka silasi roha di nguluna di obason. Marhite-hite tangiang niya kana porsia di huriaon di. Mamuka 40 tahun nasalpu. Mananya kok kamu. Saat pasu-pasu di bata tu hamu. Gabi boi hamu marul pulup. Martua jalan marasi roha di obason. Da patut mahita madok mauliate itu di bata. Dohonota do. Alani gogok kudui, alani haboyok kudui, alani hamalok kudui, alani hasomalan nok kuhanguluk kami dui dah. Ala di pasu-pasu di batado. Songoni manang aka pinopar ni 10 sia nak kita hijrina nama jalo ulos.
Las marohamuna madok moliate mahamu Tuhani ala dohot na torasmuna na tua muna saat rodi na marumur 70 tahun tu gijang. Ai gudang aka pinopar naso sanga marnida kana torasna gijang murna tibo umurna ala jepek partikan ningolu na nilihon ni dibata tu nasida. Jadi mulai neng marputo anom mamang dah inang dah. Bui do marputo non ale jelo saya ma pra ulang tahun. Alana hola sehalio dah majalo ulus 1 tahun. Tahun ini mau ulang tahun pihamu jang dapo tabi dah. Tu nama umur 70 tahun nama musim 1 tahun ini. Jadi sehalio saling ningoluna jadi sudah mai tamartangi yang sah tong tu umur 70 tahun. Asa dohot tita dapotan ulos 1 tahun. Atong madok moliati mahamu tu di bata. Mengucap syukurlah, siapalah aku ini Tuhan, saya orang berdosa, tapi Tuhan izinkan saya sampai usia 70 tahun ke atas dan berbahagia menerima ulos 1 tahun sadarion. Songoninang aka natoras nama buan aka yanako tu padidion. Madok moliati mahamu tu Tuhani. Allah di luas Tuhani dohamu, di bahasa-bahasa Tuhani Tuhamu aka yanakon. Anak-anak, jalan ngoh paingot di konseling, di perguruan, dadalah hogabe dongamu naka yanakoni. Ali adong gona pinangidul di bata ikosi patulu somuna tu akayana komunai ima asa gabe anak halomuan ni rohan di bata na satia tu di bata musena sida di padalanan ninguluna atong tahanguluhom mahatan di bata sadarion asalam mertua hita jala dapotan pasu-pasu di bata amen martangiang mahita ali Tuhan moliate madiho nunga marsaringar hatam nagai barita nauli tongan-tongan di parsorar minggu nami sadarion pargugui hami upeop hatami pahu sor hoca jala makang luoja urupi hami Tuhan asalam tahu hami laho mangului parsuronmu marhiti-hiti hatam di bagasan ngulunami asonang mabiar hami laho mangulaho ni molo barani hami patu pahoca ai horo nama dongani hami sai tulus deui saluhutna alani saat di homa dilas niroha nami sadarion dihuriam hakai bisi jantung nong 40 tahun jongjong di ngananon pasu-pasu matok tong Tuhan hot ma jongjong huriamon sahat rodi ari ni Kristus Yesus madok moliati hami tuho tua kana tua nami nama jalo ulo satuau sadarion moliati diho Tuhan diho ko gajang di umur di nasida pos rohanami tujulanon tabahonom mudope aka ari ni ngului jala tabahonomu toktong nang gogo hahipason las niroha songoni nang akaruas ni huriam natoras na buana kayanako tu padidion na badia sadarion pasu-pasu nasida pargoi nasida parbisuki nasida lau manoktong marmudu-muduhon yanakon nong binasa basahon mitu nasida utangnya kami makaruas ni huriam natongon di bagasan akaparukidon parsahiton secara khusus subegi hami barita abbason Dina posom amang situa SRM siahan tongon dirawat di rumah sakit Bina Waluyo asiroham dina posomi Tuhan molotung dipakilalon acit di pamatangna jama Tuhan pakai dokter para medis dokter alat-alat laho mangalihon hamalumon di naposomi nang akaros nyuriam naso haru targuara kami songoni mana akaros nyuriam namarulang tahun kelahiran pernikahan pasu-pasu mana sida manoktong di ngolu tujulanon si basa-basa honmi tong moliate madiho Tuhan di bagasan roha moliate uso baho kayu matangiang elik-elik dok soba namion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin tapuji matuhata marede mahita laos tapasa mapeliata dok hamolata ni rohata di ulang tahun ni huriata sadarion.
Sobian itu hata diobason hobasat tama padidion nabadia alani marede mahita sia nomor 140 ayat 122 di ayat 2 horon non jong ma natoras. Martangi yang mahita alia manamina di banu agijang narodo hami tujulom mabuan akadat dan akon saya si maroham jalo manasida gabi anakommu pasu jala pergugoi manasida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akadongan nama buan dak danak si Didion tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tu dia pertibion nin nama dok akasisianna. Podai hamu masaluh bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar di debata ama. Dohon anak dohot di porbadia. Ajari hamu manasida mengaraduti saluhut nahu to nahoni tu hamu. Jala ingot mah. Sai dong anakku do hamu ganup ari. Rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang isi na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai naso porsia hona uhum sogot. Tangihok kau madohot hatani nalar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asa dijama. Alai dipicang akasisian nai manama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loas samu ma aka dak danakiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajau di debata. Na tutudo na hudokon tu hamu. Manang isepe anggo sosongon dak danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul mada danaki dia peho matangan natu nasida mamasu nasida. Nuaing Tuhan makana toras hati dako kamu majolo hapor siautai rap mahu madok. Au pers. Atong alusihamu mahata nahusukutonon. Perjolo. Di pangidu hamu nuaing didion akadat danakon tubagasan ni nahina porsian muna. 2. BH. Na olo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hata di debata. Patoluhon. Na olo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapat sahat manasida tu debata marhiti-hiti padion nabadiai romahamu marsasa keluarga.
Ale Edgardo Joandi Salomo Sitohang. Udidi mahotu bagasan guarni bata ama. Dotu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan guarni Toddi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho. Dihabo bongot mon tu bagasan harajau ni de bata. Rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Glenn Miguel Sinambela. Udidi mau tu bagasan guarni bata ama. Dot bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot bagasan guarni Toddi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho. Dihabu bongot mon tu bagasan harajau de bata. Rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Joentiar Elois Pandiangan. Udidi maho tu bagasan kuarni bata ama. Dot bagasan kuarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dot bagasan kuarni Toddi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho. Dihabo bongot mon tu bagasan harajau ni de bata. Rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Ivana Fide Sitorus. Hudi di mahotu bagasan guarni bata ama. Dotu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan guarni Toddi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho dihabu bongot mon tu bagasan harajau ni di bata. Rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Felisa Kristina Beatrice Simanjuntak. Udi di mahotu bagasan guarni bata ama. Dotu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan guarni Toddi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Dihabo bongot mon tu bagasan harajau ni di bata. Rodi saliling-lilingna. Amin. Ale Risela Hana Bonisa Siahaan. Udidi mahotu bagasan guarni bata ama. Dotu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan guarni Toddi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho dihabu bongot mon tu bagasan harajau ni di bata. Rodi saliling-lilingna. Amin.
Ale turedo simbolon. Udidi mau tu bagasan kuar ni bata ama. Dot tu bagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan kuar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habobongon mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling lilingna. Amin. Ale Valeri Nayara Roito Hasibuan. Udidi mau tu bagasan kuar ni bata ama. Dot tu bagasan kuar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan kuar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habobongon mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling lilingna. Amin. Ale Gabriel Jonathan Naibaho. Udidi mau tu bagasan kuar di bata ama. Dot tu bagasan kuar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan kuar ni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habobongon mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling lilingna. Amin. Atong hotakai makan atoras naung mabuan akayanakon tu padidion asa rimma hamu jongjong. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasatami akad anako tuho. Jala di cakokoro na sida gabe anakommu marhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni hala Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham dohot di akanatoras nidak danakon. Sai pargugoi jala ajari manasida manogu-nogu dak danako tuho. Asarap na sida taruli dia ka arta ni harajonmu. Amin. Marede mahita laus rim mahita saluhutna jongjong. Nitu hata nunga tatangyo kata di bata bahenon nitu hata mahita gabe si jala jolma. Ale Tuhan, patau mau mengakan manami asa pasidohon asida dapatan kaluaon asidan hoy. Nunga 40 tahun ojak huriana hakawipe ci jantungon anggiat malam tang
Jala matora sita di bagasan hapor siaon. Ayo Tuhan, tambahi mahapor siaon kami. Sailam girgir marohata tumangihon dohot mangguruhon hata ni dibata. Ay nasa surati sini haton ni debatado. Jala hasea mamudai, mamicang, paululihon, manugunugu di bagasan hati goran. Asari pas hawat ni debata, hobas tunasa ulau na dinggan. Amen tatangnya koma peliata. Ali dibata amanami na di Banua Gijang, hodo haruan salur sileho-leho na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa saat hami masyanan lihon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti. Asa hu parasyak kami pelianon. Pati bulo na rajaon muri tongotongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, saya pinerbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saud malaman di roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasor horma damena tutodim. Hurian itu hata hot mahita jongjong ala langsung urutata tu perayaan ulang tahun 40 tahun Huriata HKIP si jantung hicama langsung dibuat kue ulang tahun ta tu joloon Roma kadongan parhalado asarap mahita jongjong di joloon jongjong mahita kamanginang sudah ruas ni Huria na di toru na di balkon asarap pita maka mulatehon di ulang tahun ni Huriata.
pajang. Umur pajang di tangan kanan, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan sang-Sang. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Amanginang, Rama sudah hitam meniup lililon. Nang pedi hudulamuna hamu sudah mamangobus yaningan Nabi. Asarap hita meniup lilinon. 1, 2, 3. Koliate malitu hata, gok 40 tahun huria naon, jong-jong di ingananon. Neng bagiot ta dunian kulang tahun waktu hita saluhna. Alai alanya kapartikian, na di parade di toruiman non, gabe sikat ni kue ulang tahun di hita saluhna. Atong rak mai taudur tutoru, makalason pesta ulang tahunnya kabe jantung. Na pa 40 tahun ton. Horas mari hita.